Avec Secret de famille, Irène Frein nous propose l'itinéraire d'une orpheline accourue, une étrangère comme on dit du côté de Vouvray, qui durant le XXe siècle va tailler son propre chemin contre préjugés et rumeurs, malédictions et tourments. Elle va asseoir sa réussite sur ses moulins, le long de la Cisse, petit affluent d'une Loire qui sera sa toile de fond et son havre de paix. Chaque printemps ramenait le miracle, avec des variantes qui paraissaient infinies. Il fallait apprendre à les voir, à observer tout ensemble la fleur, l'oiseau, le ciel et l'eau. Déchiffrer l'alphabet secret de la langue paysanne, ses dictons, ses proverbes, sa mémoire obscure et juste, ses millénaires de savoir. Il fallait surtout dépasser l'instant de l'émerveillement, ne pas se laisser éblouir par la beauté du monde. La nature parlait comme un livre. Elle racontait le temps, celui qui l'avait fait, celui qui l'allait faire. Rien ne s'y trouvait au hasard, tout était donné à qui savait comprendre les buissons d'aubépine à flanc de coteaux, les coulées de prime vert, le cœur ocellé des tulipes, les brassées d'iris jaunes par les berges des îles, le lys translucide après la pluie, l'arrivée des hirondelles, des abeilles, des chenilles, des fourmis, des frelons, la libellule et le roseau, le vol des bécasses, le passage de perdreaux et même au loin les monotones pleines de blé, rougeoyantes de coquelicots quand elles se mettaient à griller dans la fournaise silencieuse des après-midi de juillet. Marthe apprit vite ce langage secret. Elle sut très tôt regarder, humer, sentir. Des années plus tard, à une fleur d'acacia brusquement fripée, elle pressentait les orages. Au parfum trop têtu d'un lilas, elle devina la pluie. Certains racontent même qu'à la fin de sa vie, Marthe savait prédire dès juin la couleur des moissons et la force du vin. Dans cette communion quotidienne avec la terre de Loire, Marthe trouva une assurance encore plus décisive. Elle était une fille du pays, fille de ces coteaux à vignes, de cette terre à blé, descendante des jardiniers âpres et patients qui avaient façonné le Val, de ces paillards bâtisseurs de châteaux, de ces vignerons et de ces bateliers. La Loire colora de ses eaux toutes ses journées d'enfance. Elle coulait en elle, battait en elle, c'était son sang, sa vie. Son regard se perdait toujours du côté de ses rives. Cette année-là, rien ne découragea les oiseaux. Dans les champs, tout avait pourri sur pied. Les blés d'abord, ensuite les fruits, les grappes dans les vignes. On avait attendu le soleil pour septembre, puis octobre. On n'avait vu que de vagues éclaircies, des accalmies d'1 ou 2 jours. Juste avant la Toussaint, on reprit espoir. Il y eut quelques journées un peu chaudes, on parla d'été de la Saint-Martin. C'était trop beau. Au bout d'une semaine, la pluie recommença. Au début, les averses furent douces dans l'air encore tiède. On s'y résignait à ces pluies, malgré la Cisse, la Loire qui gonflait. Un temps de saison, disait-on à Vouvray. On ne s'inquiétait pas davantage. C'était le cours des choses. L'automne avec ses silents plus lourds, le salpêtre qui rongeait les murs, l'odeur amère de la mousse quand le bois vert fumait dans la cheminée. La Loire étant crue, c'est un spectacle à ne pas manquer. Elle colla le nez à la vitre.
L'eau ruisselait de partout. Le coteau disparaissait derrière un brouillard liquide. Des nuages en fuite traversaient le ciel, avec des teintes qui ne cessaient de virer. Avec l'odeur de la campagne détrempée, des gestes naïfs lui revinrent, comme celui de dessiner une forme sur la buée, de l'effacer aussitôt, puis de recommencer. Elle essaya de tracer des fleurs, puis des prénoms pour son enfant. Thérèse semblait en veine de bavardage. Elle jeta un œil au ventre de Marthe, puis elle reprit. « Le tambour, comme il y a 3 ans, quand ils ont évacué les bas quartiers à Vouvray. La Loire a encore dû monter. Hier, elle était dans les caves. On a triplé les amarres des bateaux lavoirs. J'ai même rencontré quelqu'un qui faisait dépaver la rue devant sa boutique pour bloquer la porte de sa maison. On entendait toujours le tambour, mais l'averse s'était arrêtée. Il faut toujours que la préfecture fasse peur aux gens avec les pluies, poursuivit Thérèse. Mais on en a vu d'autres dans le pays. Il y a 30 ans, vous n'étiez pas né l'année où l'eau était rentrée dans le cimetière. Les cercueils étaient montés avec le reste. Vous imaginez le spectacle. Et l'odeur, vous n'avez pas idée de l'odeur. La vieille n'arrêtait plus de parler. C'était comme une trêve dans sa guerre contre Marthe. Peut-être était-elle le jouet de la pluie, de cette impression curieuse qu'on avait dans la maison depuis que le temps s'était gâché et que se précisait l'automne. La sensation d'être loin de tout, au creux de ce vallon, d'être protégé par la douceur des prés, la courbe du vallon, loin des soucis qu'annonçait le tambour des maisons de Vouvray, évacuées en catastrophe, les barques arrachées au quai par les tourbillons de la Loire. Il y eut encore une éclaircie. De temps en temps, Marthe jetait un œil à la fenêtre. L'eau s'étalait dans le vallon comme dans sa plus ancienne contrée. Elle s'y levait, lourde et arrogante. La nuit tomba avec un calme doucereux qui n'annonçait rien de bon. Qu'elle voyait, c'était encore la Cisse heureuse des jours d'été, alanguie dans ses nénuphars, assoupie au plus profond de son vallon trop creux, qui lui avait semblé la première fois qu'elle l'avait vue la promesse même du bonheur. Ou bien elle reconstituait une Loire de songe, trop printanière et trop gaie, droit venue de son enfance, tranquillement corsetée à l'intérieur de ses levées. Tant de sérénité, de beauté sonnaient faux. Ce fut bientôt le matin. Dès le lever du jour, Marthe ne quitta plus la fenêtre. Les eaux tourbillonnaient autour du moulin. La roue disparaissait presque entièrement sous les eaux. La Cisse charriait des souches, des vignes, des meules, du foin, qui se disloquaient dès qu'elle touchait les murs. Du côté de la Loire, les peupliers semblaient avoir perdu leur tronc. Une odeur curieuse montait du rez-de-chaussée. On aurait dit celui du bois moisi, avec un relent de pommes surettes. Le jour venait lentement avec une lumière gris-bleu très douce, celle des lendemains d'orage. Les eaux ne montaient plus. Une brume rôdait devant les grottes au pied du coteau. Tout avait disparu sous la Cisse. Les charrettes rangées devant les grottes, la table blanche des déjeuners d'été. Au-dessus de ce qui avait été le jardin de Thérèse, comme par dérision, seul l'épouvantail avait résisté. On ne voyait plus rien que le torse, avec ses lambeaux noirs de la robe et les éclats dorés du miroir qui brillait dans le premier soleil. La brume était capricieuse. Elle se déchira au-dessus du jardin inondé. Le vent se leva, agita en corolle les lambeaux de robe autour de la tête du mannequin d'osier qui vacilla. Les eaux tourbillonnèrent à ses pieds. L'épouvantail n'allait pas tarder à sombrer.